tsheb sib nraus. Xe máy ho. Kuv los txog twb tsis pom, twb pom nws twb nyob ntawd xwb, không biết chắc là say rượu. Lawv ntog lawv xwb, los tom no los, los tod los tes cia los ntog ntawd xwb. Tej zaum ntshe tsis qaug cawv, tab kuv los txog twb ntog kawg lawm, tsis tau muaj leej twg kawg kuv los na. Cia ntog nrov, cia ya tau tod tes, kuv los cov hma daj no tseem nyob puag tod lawm. Kuv los los txog no cov hma daj ya ceev tod los tes, kuv los txog lawv twb ntsauv ntawd xwb, txog twb ntsauv ntawd tes kuv laj laj hla kev na, kuv tsis thov zoo na, kuv nkees, kuv tias yog koj mus ntawd no twb xav muab maiv koj nqa mus ntawd. Hmoob coob los tsheb lam Hmoob xwb os. Nws ntog nws, nws los nrau ntawd nws ntog nws, nws ntog nws. Es nws ntog sab tias nws ntog yeej tsis hnov. Nyab Laj txaus ntshai tas tas li. Tsheb nws nrau nrau nws qhov ntawm cov lawv sawv sawv na, nws los tib teg rau ntawd nws cia da nws tod xwb. Tsis muaj leej twg nrau, nws los nrau qhov ntawd ne. Thaum kuv los txog mas tsis tau muaj tib neeg kiag mas kuv ntshai ntshai kuv twb tsis mus xauj. Cov hma daj tsis los mas ntshe kuv lam mus xauj, kuv lam mus pab yawg thiab hma daj twb los pab yawg kuv thiaj li pem. Yog tsis muaj leej twg kiag mas ntshe kuv ntshai ntshai los kuv yuav tau mus pab yawg lawm. Txaus ntshai tas tas li. Đoạn đường no mas ntshe yeej muaj tai nạn luôn, muaj dab tai nạn. Tsev, kuv mus thiab tiag, kuv mus pem nqa maiv pem no los tso.